haino hai wanama singcha Phekjaknai Chuwak Manjakkha Champahour PS ni police ni Chaitokmungbai haino hai khoini siming Champahour chowmuni wo mal supply khaina phaitani wo Manjakkha khorognai wansa ikumal khungbai toi phaimani Phekjaknai Chuwak Manjakkha police ni yago Phekjaknai Chuwak ni rangmari ingkha 50,000 taka ni hai Chuwak Phekjaknai Manjakkha biar ekaba B7 ekaba tai osi bolu abo hai Phekjaknai manai Manjakkha 10 peti khoini phai tongmani Champahour chowmuni lamao Manjakkha Champahour PS ni police ni Chaitokmungbai Manjakkha Phekjaknai Chuwak o samutai ni bagui mal supply khai tongmani yaba Manjakkha Phekjaknai Chuwak bini mongkha babul debonat para sipayawa yaba te khoroksa bini logi malkhung mothornai bini mongkha utom debona nei koktuma saimankha police ni khuktai aitongdi choyagari pulis ni phaitojora sini kokte bini bisingti omang philino sarai lo kule sarai lo na Ano mata boleh dari sana. Baru kamu sekarang dari sana. Ani night duty tong mani. Angke ani staff by night duty on crofro kaisa information maka secret information je khoi ton huite Phekjaknai mane phai tongo iko gari bai angkai accordingly ani staff by chini Champahour bazar temuni oro huijagi tongka camouflage khayu tongka jo angke o jorao thikno ango honi simina singjak angke phongo around 6ta 6:30 dige khai thikno o gari iko gari phaikha angke phaimani chungo o gari no chung stop khlaiwi check khlaikha angke check khlaimani aro chung nukha 10 ta peti angke chungo jaro malik gari chalok nai kaisa tongo angke tai kaisa bin loge khoroksa tongo angke chung borokno sungkha o mal boroni tingke borokno sau khoini angke chung borok na accordingly sungkha norong license tong bomal biang tlangnai angke borok sao je o mal pura Champahour area borok supply khayu angke accordingly borok no kono license kuri borok ni je phalmani angke accordingly chung borok no under section 6090 act ni motabik chung borok no arrest khlawi detain khlawi thanao ti phaika je maltomani iko gari number le busasa acha maltimani iko gari number angkha TR06 0584 je maltoi phinai je biar toi phinai amporoni mongla tamo acha o je BRT phinai ni malangkha kaisani bumungkhai babul debnath son of late Jamini Debnath para angke bini sipayawer PS khoi angke tang khoroksa tong bin logi boingkhai uttom Debnath boyos 35 bini babuni bumungkhai late Jotindra Debnath angke bo Srinagar para PS khoi angkai je obi atumani je maltumani abasak rangrong ni mulyong na approx 25 to 30,000 ni malrok angka noine wanso emna tam mal sopai oro different kind of foreign liquor brand sopai ka rondini ni officer choice tongo na hunter beer tongo knife rider vodka tongo tai B7 tongo on different kinds of brand ni sopai ka ta risoli tongai chungo omo daily basis no chungo mai notuk mu chung naiwi tongo last tani chungo o puja season no tai puja payasa chung mai continue tongai tai puja paibo chung mai naituk mu chung jari khlai tongai